Duri. Duri. To non neli adap aphrang labangso neli channel atai along pen live kevang abang ke lalo. Oh, kardom de ho, kadokave atum aphan sitame, neli non adap aphrang live kevang lapulo. Pini lasonsi ilitum dak colony along, mate Phelangpi along, pini choche junje pen kachesong ilitum theklonglo. Pini an sitame alangtum choche junje pen adim aklong pen alangtum che-o-e lapen hem damde pen chesongthip. Pini an abang ke ni nerkep ta kechokpo. Sitame pini neli labangso achatai along pen live kevang abang ke lalo. Pini ladak Nilip kedo arat pi apotsi pini thangnat ta labangso longle phelang det longri apharman akachesong aputhak ase angtong chepadodun vang beda ma nutin tame. Pini ladak Bokajan kedo, Nilip kedo, Duarbagori kedo. Pini pu Nilip kedo arat atum an lapen la-anchot kali, pini dak Nihang havar kedo penang an atum sitame labangso kachesong aputhak isi ning kejangje lapen ilitum aphan pini kethe keding atum, council authority atum nangkapepleng pipe, nangkapachun pipe aputhak pini an tame kopi apotsi ning thihai vang avedet ma. Neli Jiten Phangcho Jyoti Prasanna a channel, YouTube channel pen pini live kevang ke lalo. Kopi apotlo? Labangso aputhak nanglitum hingno putong nanglitum kamatha ma? Lapen labangso aputhak ke amethang ali aphan putong nanglitum ta kamathadun ma? Lasi pini social media along langdun chotchot pu abang ke kachesong angdeng abang kali. Pini social media akai lo, rat aphan kethan nangji alam do pu tangte nangli ta than un nangji. Neli ta than un bomlo. Neli methang ahem pen dun thekthedetlo tema. Sitame nanglitum pini media atum pen, ba YouTube channel pen ajok, ba Facebook pen ajok, lahai aputhak ke nanglitum sitame ase angtong abang chepadodunlo pulote hadak kedun atenglo. Pima pulote ili social media along pen pini Karbi arat atum an kachingrum nangji, lapen pini khei apharman kachesong abatai batai tame ington tipin pen chingrumver nangji lapen jakong chepaklangver nangji. Lapen labangso ning kangsamse abang ke pini sitame state government aphan tame itum anu paso ang nangji. Pini council kachari atum aphan tame kechokche pangjongdun nangji. Lapen ingdoidun nangji apotlo. Sitame pini ladak Duarbagori kedo arat atum an sitame pini ingsamdunri, lasonsi neli ketheklo. Pini dak KSA atum ta do. Pini kaprek kaprek ahamphang asong atum ta do. Election aphan vote kerekji aphan meeting dam chotchot. Lapen party aphan chepathe, nana kachivung kachesan, ma joining chotchot tong itum chokpo ma? Pini itum Karbi Anglong akhei party apor lo pulote, election apor lo pulote, amei yang the anu yang the, lasi itum kechoklo ma? Ilitum ke methang longri longpat, methang havar, methang longle phelang, pini methang arideng Dokok setame bang ithi ponbom, lapen bang itum aphan emek eharli bom, aron ri pen longle phelang nangcherai bom. Lapu-an aphi setame ilitum pini methang longri longpat aphan kachepalongji lapen kachesong angdeng along an tame ilitum mek jangdun kle. Laso aputhaksi neli Duarbagori kedo arat atum an aphan lapen Nilip kedo lapen Bokajan lapen dak Hidipi, Balipathar, Sarupathar, Sulonian kedo Karbi kadokave atum tame pini labangso akachesong atum aphan ke social media si lang chotchot. Ijinso duklo pusi ningje chotchot. Lapu kali ilitum. Laso kachetong-e, laso aning isi kave pen apotsi pini ilitum methang alongri longpat pini an tame ilitum chelong thekthedetlo. Pini ilitum ko-an ne longri longpat ajoine apran kedam anta dopiklo setame ilitum pini anta labangso anam chelong thekthedetlo. Lasi kaphere tong kaphere lo ma? Mate kaselet tong kaselet lo ma? Mate Karbi Anglong ke ajat apacheplang nangpo tong amatha ma? Mate lahai aputhak ke ardi pingtungte pu tong, pini kethe keding thekser thekser atum ta, ajat asong aparty atum tame kamatha rong lo ma? Bang akhei aphan langtha, ST nangkachehang bang thurpak thurpak thurpak. Train anta khangchek khangchek. Kedamtang theklonglo bo. Ladak Deithor along tame, ladak Lobonghat pen Deithor along labangso tovar nangselam pipedet anta bang akhei ke itum Karbi Anglong CM Tuliram Ronghang aphan ta ladak Lobonghat along agari kevang, meeting kevang ahut bang khangchek, pasuntuk, la-an anghan ke-ong ta pasuntuk. Bang lasonsi nangkeklem. Pini ladak Deithor pen ha Chokihola kedam arut, la Hanboka Anglong kedam atovar. Pini Deithor asor dak CM Tuliram Ronghang kevang batai si baksi akejongdun dolo ma, lapen Richard Tokbi methang a-constituency along a-EM lo, laphan ta ithebak alam kipu dolo ma? Lasi non la choche junji pen kachesong abang ke party amen en-e pin pen khei longri aphan lapen Karbi ahijan ning isi dun nangji pen chesong nangpo pu amen pensi enlo setame, lapu setame kroikre. Party amen pen ong chipu ong. Party amen pen kalile puji tame, kopine party ale chepatheji aphan tahai lo pusi matha rong. Lahelo. Lasi pini ilitum methang methang asomar kesung kepho ta lalo. Pini methang Karbi Anglong sai chituki move lapen chongdat move si ha Bangalore, Chennai lapen kaprek kaprek a-country along setame kachongdat dam nanglo. Methang apiso aso kache-o nang, kopi apotlo pulote ili kethekthe apotlo. Ili labangso ning isi kave apotlo. Kachesong ning kehanghe apotlo. Kaselet apotlo. Ta itum jongsi chesong pamelo pote India democracy ateng pen bang rat nangkalang, bang rat kachesong nangtheklonglo pulote bang itum alam arjuji mati. Pini Karbi Anglong ta ketangte ason, kelongle ason, keplengple ason, aron kechokche, keklemkle pen apot pini Karbi Anglong arat atum tame monit atum thurpak social media along. Pini angsong anta nangliroklo pu aputhak abang ke bang nangchingkipo. Pini CM Tuliram Ronghang pini anta me aning apok ta mathathe. Pini rong kedo atum setame penang an atum ke kachesong aphan, longri longpat aphan kelongji aphan aning mathathe. Laso apotsi neli pini Jiten Phangcho labangso chatai along pen kevang abang ke Duarbagori arat atum an kopi apotsi amek jangkliplo. KSA atum ta avedetlo ma? Mohila atum ta avedetlo ma? Pini kethe ding doctor, engineer kepass atum, IAS kepass atum avedetlo ma? Pini nang methang methang avoreng avarsai sakuri longlo, ne inut a-teacher lo thanbomlo, dormaha longbompo, la tong nangli kamatha chokpo ma? Pini neli nehem gari motor dolo, neli labangso ahem chardon non Tin tola lo non ek tola parjapji aphansi tang nangpo pu nang nangkematha tong lata chokpo ma. Pini lo kacharli asong atum an setame, labangso aputhak ke chesong me, nanglitum lo charli ra setame, jongsi methang a-state, methang alongri longpat jongsi ave pulote, nangli BA MA le pass setame, doctor, engineer kelongji a-ot la-an angdeng lelo setame, jongsi longle phelang aphan jongsi itum cherai kom thekthe lapen chesongsi pute kecharli aphan ta ale avedetji. Nangli api apo atum ha angtan pacharli damle nangli tangka alakh alakh akror kror khoros setame, Karbi Anglong jongsi methang state chelongle jong, methang alongle chelongle pulote ale avedetji. Ha bang akhei along chongdat dam nangji. Bang adet lo hadak sakori keklem nangji. La-an ta renglote chokpo ma. Lasi dak ilitum neli pen chenglok, ladak Duar Bagori, East West Karbi Anglong aphan setame, pini labangso choche junje along setame penang atum kedunlo. Pini Karbi rong asar atum pen chenglok ta penang dunlo theklonglo setame, la-an a-Karbi ke-ong lang mati. 10 lakh above doji bo. Document kave pen document kedotang ta. Tangte document kave atum tame pini Hemprek kelongji lapen voreng varsai kelongji aphan abangke lapu pini CM Tuliram Ronghang aphan kero karcho aret lapen aman kipi aret pini ilitum akereng me dolo ma. Lasi neli labangso chatai along pen kipu abang lalo. Thurnoi mati, vangnoi mati, barnoi mati, social media along pen tame chepaklangdunnoi, jongdunnoi, pudunnoi. Ington arat tu, amahang hang arat tu aphan lake pu kali. Kechokche akam pen kedengde alam, khei aphan amo kepavangve alam abangke jongdun me ke. Ladak ke party alam vangvelo. Pini BJP nangkehai pubom abangke, lake BJP atum, labangso Bharat Janata Party, latum le kehingno kali ke. Pini Bihari, Bengali, Bongho Sena atum, pini Kurja atum, lahai nangkeplengset pen apot, Karbi Anglong nangkeplengset pen apotsi itum an van nangthi-et, itum asakuri nangcho-et, itum asomar atum kelong nangji aphan ta nangcho-et, itum alongle tame tangka pen nangnam-et, lapen nangchepahemphu-et. Karbi amen pen patta selam-et, longle phelang Karbi amen pen nangcherai-et, business nangklem-et. Itum Karbi Anglong Council atangka pen chenglok, longle phelang atangka pen chenglok, itum avoreng avarsai atangka do-an pen chenglok setame bang Bihar, Bengali atum nangcherai-et aputhak ining melo, ningthi melo, bar melo, chesong melo. Kopilo la? Nanglitum kadokave tame ingsamdunri nangpo ma? Nangseng tong chepadunnoi. Social media pen tame, Facebook pen tame, YouTube pen tame, ajat ason tame. Pini social media akai lo. Lasi neli labangso neli non achatai along pen neli adap prang kevang ke lalo. Ingsamdunri ongchot, chelongle. Ining jangji thu memelo. Lasi pini ladak Bokajan kedo, Balipathar, Sarupathar kedo, lapen ladak Nilip, Duar Bagori, Socheng, la kadokave tame labangso aputhak abangke nanglitum ning kejangji ma ning kipung alam ke chepaklangdunsi akemeji. Pini khei ba khei nangchodetlo pu kehangjo. Pini ason avedetlo Karbi Anglong pu kehangjo. Chesonglo pute ingsamdunri. Chesonglo pute dodun klip. Chesonglo te amek jangklip. Nangja abang dolo seta chesongdunde, dunde. Pini nangli methang ahem pen dun nangji puke barpet thekthelo. Sitame methang ahem pen tame nanglitum chepaklangdun thale. Ardi pidun thale. Inutbak ningje thale. Inutbak ke isi bak a-press meet dodun thale. Isi bak a-YouTube along, isi bak a-channel along alon dodunjot dodunjot pen aseng tong chipidun thale. Pini CM Tuliram Ronghang aphan jong thale. Nang BJP le nangpahai bom setame Karbi Anglong jutkok pulote piale lo. Pini party along jongsi nangli kethe keding mandun bom setame Karbi Anglong nangjutkok pute piale lo. Pini jongsi nangli jongsi kecharli angdeng ta un bomlo tame iphi abangke Karbi Anglong nangjut bom pute piale lo. Lalo lasi pini ladak Karbi Anglong kedo kadokave arat atum aphan tame neli kepachini abangke non ateng akamatha abangke chepathuvokver abangke nangnelo. Pusi neli labangso achatai along pen neli pini live kevanglo. Lasi do-an abangke nangtum chesong nangpo, nangli se angtong chipidun nangpo. Thurpak non mate. Lapu le pote kepleng pleji akam kopilo. Plengvekji. Kedamtang tame chesonglo tame kachesong abang atum amonit komhek. Bangke India ke democracy aron ateng pensi bangke kelang mati, rat si kelang bonte. Rat si raja kongsi ke-enbo. Lasi itum social media along ta chepaklang nangji. Pini Karbi Anglong adang do-an metheng tom er klar ajo kachesong thurpak ali along cheyengdet cheyengdet, train khangthip khangthip, gari pachedam pacheleng un-e pin pacheleng pin jongsi ilitum labangso ajakong, labangso media chepaklang lote, konatsi ilitum aphan state government atum tame ba central government pen tame ilitum aphan kopisi nangkarjujedet pu mati. Nonke damlo ma, damde mati, kedamtang anta kedam musilo, bang 500, bang 100, lapu-an vet ke democracy kali lake. Ke democracy aron ta damdelo lake. Ning isi dodedet pulote. Lasi ilitum jongsi thurpak pen jongsi Karbi Anglong amonit an non ason akachesong along thurpak pulote, ajo tame, anerlo tame, adap tame, arni kangsam tame, jongsi chesongpak thurpak pulote lason nangja, lason nangklemlo pote, konatsi ilitum kepleng pedet pu mati. Nonke lapu kalidet. Lasi neli labangso achatai along pen kadokave kethe keding atum aphan tame, nangtum arju ingtung ti tema. Ne nangpu nangji abang kali tema. Setame neli kipu abangke, nanglitum ta luvok kedo nangnelo. Methang apok lapen methang akereng chot aphan ke nangnelo pusi neli labangso achatai along pen choningrilo. Lasi lahai ta itum longri longpat aphan ke lake akenangsot lo. Pini anta nangpachun pipe ke lake itum pini council kechari kethe keding atum si kechokche apotlo. Si rat atum non abangke rat atum si chesong pame nangpo, rat atum abangsi itum kedo nangpo, kethe keding atum aphan ta choton athai avelo. Pini jong hele un an le sarlang setame, pini council kechari atum jongsi doklip pute un-e pu ajat abang kali. Bima India ke democracy aron si kelang apotsi ilitum jongsi cheyengdut cheyengdut pulote, itum jongsi Karbi Anglong ke dok example 10 lakh amonit do. 10 lakh amonit jongsi ilitum jongsi armu cheyengdut pulote, laso ase angtong social media along kadokave central government, state government atum aphan par-om plup pulote, itum aphan nangchingki kedetji ma la? Itum aphan, itum Karbi Anglong nanghumri ridetji ma la? Minister ta vangpo, Home Minister ta vangpo, Prime Minister ta vangpo. MP, MLA atum anta vanglapo. Jongsi lapu-an jongsi itum rat atum jongsi chesonglo pulote. Setame non abangke kaita bang phothrok. Non la choche junji atum kachesong along tame bang ko-ansi dolo kecheng ke. Setame la anta pini anta hokpet pen kethe keding atum kehumri damde. Penang an atum rong arat lapen social organization atum lapen kaprek kaprek atum kedunlo, rong asar atum ta dunlo. Lalo lasi neli pini labangso achatai along pen kipu abangke, ladak Duarbagori arat tame, Bokajan kedo atum tame, Nilip kedo atum tame, Sarupathar, Balipathar, Hidipi kedo pen chenglok, Lapen pu Socheng Dhenta lapen Kaziranga kedo atum an tame, angbong kedo alongri atum an tame, Tarapung Borpung asor sitame, Chokihola Langlokso asor sitame, pini Tarabarsa pen kedo pen chenglok hadak Domoka Langhin tame, pini Duar Amla asor tame, lahai abang ke ilitum ke social media along sitame chepaklang-o nangji lapen armu kachingrum kacheyeng abang ke dovek nangji lake. Lasi neli labangso achatai along pen jasemet ining jangje lapen ning jangjedung pensi neli pini labangso achatai along pen ning thi nangkoklo lapen ning jangje nangkok. Ning jangjepik an neli Karbi akhei atum lapu anvetlo ma. Laso apotsi itum ke pini an tame thangnat adeng angdeng ta pleng thekthedetlo. Pachun thekthedetlo. Kepachun cheche abang ke isi abang ke kethe keding atumlo, isi abang ke rong arat atum ta, isi abang ke kam chejordun ardik ong. Democracy aron abang chinithuthedet. Lason dak thalo. Chini setame selet aret. Dalo lasi neli labangso abang ke kedukle abang ke neli chokche pulo. Lasi non labangso choche jonji atum along abang ke itum ta social media along tame, Facebook pen tame, media pen tame, anuttin tame lake chepaklangvek nangji. Hangjo nangji, pangthakso nangji, paphrungdun nangji, ano paso-ang nangji, kether ta do nangji, chutso kechutso lok nangji, kedo pangthakso nangji, lapen kether ta ther nangji. Setame labangso kether abang ke pini council kedo ahormu phalangno nang pu kali, pini central pen nangkepi a-scheme phalangno nang pu kali, lahai phalangno nangne, lake le methang ahomporti lo. Jongsi Karbi Anglong along central along kedo lapen council ke ahomporti, bate council pen chenglok ason ason a-facility kipi tame kaphalangno puta lake ako kachesong abang ke chokchedetpo lapen methang alongsi lake akevir abang vangpo. Setame lapu kali. Ilitum hala jakong kache-enji aphan, jakong kelongji aphan abangsi itum ke chesong nangji. Neli labangso achatai along pen jasemet kipu abang ke hormu kaphalangnoji aphan kali, kechok chetheng kachethurji aphan kali. La-anlo pulote ilitum kopisi itum kechunchedetpo mati. Non ke avepin nang mati. Ha mane bang phokep bak Reng Angjang atum nangchesong pajutkok. Ha nane bang ingkoi thomkep bang pharo isi hini armu nangchejengpo. Ha police atum paneppo, pachok thotho pangsamri. Ha nane women case atum nangchesongpo. Halatum aphan therthappo, nangpajutkok. Ha nane PGR VR longle along bang hini kethom phli bak areng amek arvakpo, ha selangpo, poisa pichom pajutkok. Ha nane lason alam pen putpo, chingvai soisoipo, Team Karbi Anglong atum pen hangpo, panini panini thom chingvaipo, chingkipo, pajutkok. Non an choche jonje pen kachesong atum aphan ta kepajutkokji aphansi chethan deledet. Lasi neli labangso achatai along pen jasemet neli kipu abang ke lapulo. Lasi laso pajutkok, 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 pajutkok hangyanglo itum Karbi Anglong. Pajutlap hangyanglo. Lasi pajutkok pu ajar abang ke arjudaklo. Pajutlut pu ajar abang ke arjudaklo. Lasi kepajutjedetji aphan abangsi itum klem nangpo mati. Lasi armu do-an jongsi itum thurpaklo pulote, pini jongsi itum 10 lakh above a-Karbi jongsi kadokave student pen chenglok, school anta inghaplap, hospital anta inghaplap, hithi borwa anta ingkirlap, la-an pen jongsi itum chesonglo, armu chejenglo, milur kaiset pen ilitum chesonglo pulote, konatsi ilitum aphan pini central government lapen state government atum pen ta ilitum aphan nangchingvaivedet mati. Pini Prime Minister punon, Home Minister punon, lahai atum tame itum along vangpo. Pini CM Tuliram Ronghang aphan sitame pini alangliphan arpu kepache-ubuji aphan anta itum kam klem nangpo. Pini jongsi hithi kolap ingkirlap pen pini hospital, school anta, chiman bus gari anta, train anta itum ingkirlap pen ilitum jasemet ilitum jongsi armu chejenglo, chesonglo pulote, arnisi nini pen amatsi itum kam abang chundetji. Non abang laso abang selet aret. Laso abang klem pale. Laso angdeng abang en ala. Lahelo neli pini labangso live kevang abang ke. Lasi kadokave kethek keding kaporhi do atum ta ning oiri. Neli kaningje alam abang ke nangliphan nangpu re kalilo. Emethang ining cheyangji alam lo. Pini sakuri longlo pu ta lok le nangli phlung re ri. Sakuri le long ta ale avelo. Hem chardon kim reji pu ta ale avelo. Lake mo methang asu asomar atum pini kedamtang non Tripura ason pulo ke. Non ta man-et lo ke. Ante ison bak te ST pi longle. Pi-et lo. Bang ST kelong athek na soselo. Bang non ke 100% angbong pen bang 90% ke chun-et lo pulo. 10% avelo. Non la MLA jongsi nangkehai lote bang ke tik ven lokon chot. Bang ke aning theklong bang aning sipet ke. Karbi atum abang. Lasi cheyong ra nangne, chipu ra nangne. Khei settlement along abang ke party van arari. Party van arari. Party pen halo itum khei kechepajut, inglong longri longpat ta kechepajut ke party pen halo. Si non party pen kalipin kachesong abang ke madu ta party alam abang vanri. Mothe council kechari atum ke BJP asorkar lo pusi alangtum aphan Team Karbi Anglong atum aphan ke jong nangkokpo. Laphan kejongji komatlo lake CEM aphan, EM atum aphan, MP, MLA atum aphan jong nangkokpo. Latum ke charju nangkokpo. Latum aphan sorsa nangkokpo. Itum chesong nangkokpo. Lapen tam nangkokpo. Sitame itum rong arat kedo atum amuka ha, BJP a-worker tangho han ane, APHLC tangho han ane, Congress tangho han ane, ASDC tangho. Lahan ane a-Congress tangho. Lahai aputhak alam dak vanri. Lapen lason party ale kepatheji apot pu abang ke ning chepado-i nangne. Lalo. Lasi neli labangso achatai along pen kado itum aphan ta pachinilo. Sodak pen kachesongji aphan abang ke ingthur thunala. Kardom.